নতুন আলো, আসছে নতুন দিন। উন্নয়নের গতি জানতে হচ্ছে, হচ্ছে বিকাশ মিটিং। বিকাশ হবে ঘরে ঘরে, বদলাবে সবার জীবন। রাজ্যবাসীর উন্নয়নে হবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! CPM BJP yakarwi tini Tipra, CPM BJP yakarwi Tipra Motha phainairokno phai kaham. Tipra Motha! Bubagra! Khakchangma phaikha. Bari khe hambai, tini o chini 59 constituency, Pecharthal constituency ni under o Khedasara sector o keha program o chini Tipra Motha ni joining program, tini ro chini BJP ni 27 family, 84 voters, tini chini loge o BJP ni yakarwi Tipra Motha brang joining khe ha. Aroni brang no khabai khubai lamsao, brang no hambai janao. Chini Greater Tipraland ni demand no brang bo support khe phaimon bai. Aroni tini oro je phainai tere chini noroi hogra rok no pho bari hambai janao, brang tini o aswk lama klaumani phaiye ro chongbai baha, bo program o tongsong phaimon bai chini guest rok no, khetre joto chini ro elaka ni, bishesh khe ro sector ni je twi thenai rok no ang hambai janao, akhetre chini leaders rok, akhe chal sampha phainai joto para khoni chini Tipra Motha ni warriors rok no aini tini ni bo program dei o nrang joto no hambai janao, khakchang. Busuk family ni busuk bwta phaikha? Busuk family ni busuk bwta phaikha? Total 27 family tini o phaiha, plus 84, total 27 family, 84 voters. গলি গলি মহল্লায় সুর শোনা যায় একটাই। গলি গলি মহল্লায় সুর শোনা যায় একটাই। মানুষের অধিকার ঘরে ঘরে আবার। আসছে সুখের দিন, হচ্ছে বিকাশ মিটিং। প্রতি ব্লকে পঞ্চায়েতে গ্রাম পাহাড়ের উন্নয়ন। হবে প্রতি ঘরে সুশাসন, হবে প্রতি ঘরে সুশাসন।